Sebelum menyaksikan video di Kopdar Channel, tekan tombol subscribe terlebih dahulu. Hujan deras yang berturut-turut selama 2 hari menyebabkan kawasan Banda Aceh tergenang banjir. Ketinggian air diperkirakan dari 0,5 meter hingga mencapai 1 meter. Bahkan sebagian besar jalan protokol dalam wilayah kota Banda Aceh tergenang banjir. Dari sejumlah video warga yang beredar di media sosial, terlihat hujan yang cukup deras disertai angin kencang menerjang di sejumlah kawasan kota Banda Aceh.